nam dolazi momak koji se zove Divlji vepar. Savršena žena, savršena, savršena, savršena. Kila gore, kila dole, o, briga me. I na nosu dvije, tri bore, o, volim te. Bujne sise, bujne grudi, o, nevjesta. Davno beše kad si bio na ovoj sceni, jel tako? Nisam te ni prepoznao, pravo ti kažem. Lažeš ti hoštopleru jedan da me nisi prepoznao. Jedan prijateljski savjet da se od ovog pevanja najesti leba nećeš. Šta se neću najesti od ovoga leba? Juče sam na sahrani Zmajove matere uzeo 800 maraka bakša. Po dženazama uzmam po 500-600 maraka, što ti neš vidjeti u životu. Ja sam fascinirana da vidim ispred sebe nekog luđeg i od mene. Ti ne možeš da ne uvrediš neka narkomanku jedna, a kad smo na neuropsihijatriji ležali zajedno, svezani, kad si bila na teškim drogama, hoštoplerko jedna. Nikad u životu, ja moram to da kažem, nisam videla ništa smešnije. Šta, nisi videla ništa smiješnije? Pa nek narod zna da si narkomanka. Me delovao kao manijak koji zaskače žene u parku. Pa to vam svi kažu. To mi je Jujna rekla kad se me zaskočio. Isto si pjevao, jel ti bila zima ili si se uzbudio? Nijem bila zima, nek sam se uzbudio. Šta je? Popio sam 2 Viagre, 2 Kamagre i 2 afričke šljive. Ja sve što bi ti sad rekao, ja bi mislim da bi te, izuo iz cipela i ti tek ne bi znao šta se događa. Nisam ja bosanac u cipelama, ja sam u patikama. Malo manje bildaj. Nije to meni od bildanja, to je od bureka. Kojim drogama je bio tvoj frizer kada je učinio tebi taj zločin? Na onim drogama što smo ti donijela sa neuropsihijatrije. Kako se zove ta frizura? Eksplodirao mi fen ili frizer mi se drogira? Ova frizura se zove hajde u 3 pit***. Pa si ti čupo smiješ, žao ti kose, a? Nisam ti ja kriv što si pravo kosu s onom kiselinom. Prvo što si pao, to je na onom... Ako si neki frajer, te skin te naočale, pogledaj me u oči i reci mi to u lice. Ovo je jedan od žešćih promašaja Zvezdana Vlada koji sam jedno sada čuo. A ti si najveći pobačaj koji sam ja ikad u životu vidio. Narkomanu jedan. Molim vas, žiri, stisnite vaše tastere. Šabane. Šta ti misliš, Saša, je li ovaj žiri korumpiran? Možda si i u pravu. Ja imam utisak da je ovo korumpiran žiri, veruj. Prije sam vas poslao u pit***. Šta je? A sad vam želim, da Bog da vi pjevali po dženazama i sahranama koji ja. Kakav je ovo lik ne mre povući 180 kila? Šta ovo puca ispod mene? Požurite, zovite Viljuškar da me digne na binu, matrica ide. Dobro, evo ide. I zato vrati mi se prevaro. Ja ne mogu da živim, ja ne mogu da crknem. Sve što slaže čovjek ti se desi obrato. Karakter ti je nula. Spustite zidove. Pa čija matrica, gde puste me da pjevam? Kao što vidimo, situacija je 7 ne. A sada ćemo čuti komentare žiri. Treća sezona od vas glasa nisam dobio. Kako dobio komad kruha? Evo mene Saša opet, samo što sam buknuo od prošli put. Koliko si imao kila manje tada? 80 kila manje. Boksalac! Mi umalo prošli put ne rastuli smo žiri zbog tebe. Ma rastus ću ja vas, Hiltovko! Pa šta se smiješ, te masne brkove? Dobro, ajde sad, jeli, sad ćemo psovat. Poprilično si onako tankih nerava, rekla bih da bi vrlo lako prasneš. Prasila bi i ti da se boriš sa ovim licemjerima, a da s na mom mjestu. Hoćete li da vas platim za ovih 7 glasova? Može i u devizama. Gde sjed se kad si između 2 cikulara svirao harmoniku? Samo da ne platiš ljudima pilanje drva. Molim doktora Đokovića jedan kafetin, stvarno nešto glava boli, majke. Bolje ti uzmi jednu Viagru, matori stari. Jelena, izvoli. Kako se ti zoveš, dečko? Omer Nadarević Omčo, poznatiji kao divlji vepar iz prošle sezone. Te to što ti gledaš u mene i pokušavaš da me šarmiraš, odmah ti kažem ja ne padam na te fore. Nemam ja tebe šta šarmirat.
Ti si ista pokojni Michael Jackson. Viđaj kakve su ti uste razvaljene. U stvari, ti sva razvaljena. Preterao večeras. Droljo jedna, silikonko jedna, grobarko jedna. Vidimo se iduće sezone. A ja ne bih voljela da te vidim ni za godinu, ni za dve. Da kažem da mora smršati taj stolnjak što si obuko mali. Narkomančino jedna. Pa ko si ti da me vrijeđaš? Ja ovde nisam došao da mene sudi neki iskompleksirani kompleksaš. Grdne rane, šta ti je kokain uradio? Da budeš vaspitan pre svega, a prvo si veoma nevaspitan. Pre svega veoma nevaspitano, a pod jedan to je i bezobrazno, a pod tri, da preskočim da pod tri, sram te bilo... Ti cijelo vrijeme imaš napade od kokaina. Igla te viri iz očiju. Ja dajem ostavku na članstvo u žiriju i sad kupim svoje stvari. Nema ja zoveš. Saša i ostala ekipo, nemojte ga sprečavati. Vidite da ga kokain zove. Ajde, bravo. Ajde čujemo tajanstvenog. Ja veću nakazu u životu nisam vidio. Ma ko je nakaza p***ti materna? Đubre! Mučko đubre! Ma p***a tebi materna, nakazo jedna, vodite ga Sabine. Đubre! Mučko đubre! Ti si kao krava, ona rasna koja daje puno mleka. A ti pjevaš ko krava kad ima rak kože pa se raspada. On je isti Herkules iz crtanog filma. A ti si ista jeftina porno glumca. Što kažem da si ispod glupa. A eto, ti si ispala nevina. Da čujemo, Marija. Šta si u horoskopu? Lezbača. Ti normalan. De budi muško pa priznaj da jesi. Da li si ti normalan? Ja bi ovog puta krenuo... Jelena? Meni se nije dopalo. Šta? Šabane? Dosta je to bilo u grču pevanje. Ljuljanje je to bilo. Šabane, ja imam grčeve. Nisam srao 2 dana. I sve mi se ljulja u stomaku. Slažem se sa Šabanom. Sve vreme je bio u falšu i to onom krv iz ušiju u falšu. Ma šta falš, u mene sve original. Sve Nike, Versace. Ti si zvučao kao uplašeni zeka. Uplašeni zeka mi je ugaćao. Debeli ljudi ne mogu da prođu zato što je ovo surov biznis. Ma ko je debo? Guzlo jedna. Ajde, imaš priliku da kažeš pred milionskim auditorijom. Kaži nešto. Kaži sada sve što misliš. Da ja sad vama rečem. Vi ste mene u ovoj emisiji pošteno izjebali. Ja 20 godina po kafanama pjevam. Po koridama pjevam. Uništavam ljude svojim glasom. Svojom pojavom. Otac će me skršti kad dođem kući. Šabane, de sjet se kad smo 83. ja i ti na koridi pjevali. Zajedno između 2 bika. I kroz tebe zvali Čupo. A mene Mršavko. Vjeruj da te ja nisam prepoznao u žiri. A ti, Jelena, transvestitu jedan. I ti imaš zeku gaćom. A ti, Marija, šta imaš pričati? Vidiš da imaš istu frizuru koji ja. Ma hajte svi u p***ku mater. I ti, Saša, šta ti gledaš? Štakori u bolnici pojeli bebe. Ubili ženu po sebe. Bacili bombu na ambasadu. Ubili sebe i tetku Sadu. Šabane, hoćete od vas da krenemo? Pravi, vibrato, loš.
O kakvom ti vibratoru pričaš? To je toliko loše otpevano da je to sramota pustiti na televiziju. Slažem se, apsolutno. Ne znam ja ko je tebe tako pustio na televiziju. Trebao si kosi stovirat na glavu. Šta je da ti nije maca popupala jezik? To je prvo nevaspitano. Meni da neko da komentar koji je dao Šaban. Ja ne da bih čutala. Ma jebote, Šaban! Šta ti, Zorka, klimaš glavu? Ne, malo mi popustila kičma pa mi klima glava ovako mislim. Svaka tebi čast. Dobro, ti kako osjećaš kičmu? Šta je producenata prejahalo preko nje? O Bože, šta? Nemam šta ti kažem Sinović. Ovde... Bože dragi, kako te ta stolca i kako diže. Vidiš da sva razvaljena. Deblja sva od mene. Istekao ti je rok trajanja. Zoko? Zorice? Dragana, molim te, nemoj zvat. Neće ta stolca moći dići. Zoko, dođe neko gore malo. Morat će zvat bager da je digne gore. Hoće li ko išta pozitivno reći o meni? Dragana, Daro, gde sjete se kad ste vas dvije poslije nastupa ostale bez goriva u golfu dvojici, kad sam vas ja gurao do benzinske? Ja ne znam, stvarno mi je neprijatno. I kad ste mi govorili, požuri momak, viće nas narod u golfu dvici, neće nam niko doći na nastupu. Ubiću te posle kad se sve ovo završi. De Šabane, bud čovjek, pa reci, naš ti je lično ovo moje pjevanje? Arlauka je neka ciča, vriska. Toliko je to paralo uši, to je bilo neverovatno. Sjećaš li se ti kako si ti urliko kad si išao na ginekološki pregled da imao tripe? Ja. Aha, naravno, Bora. Ne da je bilo za 5 stolica, nego za 10. Halal ti čorba, materna. Ovo je ono kako treba pevati rock'n'roll. Halal ti mleko, materno, što sposo. Halal ti krv, materna, što sposo.